Ta le míaƒe dɔwɔwɔ abe miaƒe ŋudɔ ya ke wɔm míele fia le dziɖuɖuɔ katã dome Akufo Addo, Mahama ƒe time eke de na mia dzi kɔn. Um, le Mahama wo time, Mahama tɔ nyo Akufo Addo ƒe time. Efi Akufo Addo le zia dzi. Yeah. Mahama nɔ anyi va yi gake Mahama di agatrɔ agava. Ta government eke de na mia dzi kɔn alo kpena ɖe mia ŋu kɔn abe miawo drivers woe. Eh, NDC Mahama, eh, President Mahama eya kpena ɖe mia ŋu Akufo Addo. Akpa ka gome? Um, he Mahama va la, ekpɔ be míaƒe fuel kple transportation anɔ easy. Eye dze business la mi wɔ mi kpɔ ga ba Akufo Addo ƒe time la, mele naneke kpɔ tso eme o. And moreover, mi le losing day by day. Yeah. Gake ame na wògblɔ be Akufo Addo va eva de wo dzi. Yeah, mm, nke dza ya Akufo Addo ahoe enyi mekpɔ be nyo ye free education. Eya mekpɔ be eya koe nyo le eƒe government. Free education anu fia be nɔviwò aɖe alo viwò aɖe le sukua dem free a. Enye apart from that, evinye ɖeke alo nɔvinye ɖeke mele dede o gake ekpe ɖe amegbetɔwo si ega mele woayi ɖe SS o la, ena mɔnukpɔkpɔ wo tsɛ be o wotsɔ ɖe le senior high ƒe enya me. Gake le woƒe nukpɔkpɔ ti nua, akɔe ake wogbɔna dada ge 7 December 2020a, woƒe nukpɔkpɔ ti nua, ame kee nèkpɔ be edzi ɖu ge? Oh, to me la, Mahama ƒe gbɔ ɖu ge. To me, Mahama ƒe gbɔ dzi ɖu ge. Eh, nu ka ta? Because Mahama ƒe dɔwɔwɔ kple Akufo Addo ƒe dɔwɔwɔ la, Mahama tɔ kura nyo wu Akufo Addo tɔ. Ta mi still la, eya eya ko miaga ada kɔ na. Because past 4 years la, mi wɔ mistake. Gake this time la, maga wɔ mistake. Ah, mistake le akpa ka gome? Mi mi feel be ne NPP va la, eya eya tɔ tsa nyo. Gake la still la, mele tɔtrɔ ɖeke kpɔ. Ok. Ta this year election ya la, Mahama gbɔ winning be. Ta tɔtrɔ ke miedi yewoakpɔ hafi yewoaga maintain Akufo Addo ala alo miaɖi ɖa? Tɔtrɔ ke di mi le miakpɔ ko? O tɔtrɔ ke ke mía mi dzi be mi kpɔ from the beginning la, me va ta no gava le nane wa late time la. Yeah, la, we already made up our mind that we are going to vote for Mahama, not Akufo Addo. Akpe. Thank you. Tafia nye Have. Have nye ya le Volta region. Le Volta region. Emu ya nye Accra, Accra kɔva to Hohoe. Hohoe, kɔ yi le Oti Kɔ region, le Oti region. kɔ ge ɖe Northern region. Kɔ le Northern region. Emɔa menyo ɖeka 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 ɖeka. Emɔ le very bad. Mɔa menyo. Emɔ menyo kura. Fa drivers wo fu kpe le mɔ ya Be dzi. nyavi ŋutɔ hã ne kpɔm. Leke míegbɔna, leke míeda azu ŋutɔ aɖum le mɔ dzi ŋutɔ hã kpɔm. Mele easy o. Mele easy kura. Ya afia kura nye afi ke nuɖuɖu geɖe tso hafi va yi le dugã me. The whole Ghana. The whole greater Ghana. part of nuɖuɖua fi wòtso. Etso Volta region. Ta ta mɔa menyo. Emɔ menyo. Emɔ menyo. Emɔ menyo kura. In fact, emɔ fu ɖem. Wotɔ ne kpɔ do yiwo ke le mɔ dzi. Edo yiwo ke le mɔ dzi míegegem ɖe eme godom. Míazo toa ɖum. Eʋua yim up and down. Wotɔ hã ne kpɔm. Emɔ menyo krakrakra o. Míefu kpem ale gbegbe. Ta va wɔe be ne ɖe wò driver ne yi ɖe dɔme ne kpa va aƒemea, le ne ŋke le ke nagawɔ agafa yi ɖe dɔme hã ezɔ akpa labe eveve sem le wò joint joint o. Ta na be míefu kpem akpa. Ghana government woa, ne wova ɖeko woble na mí be míada akɔ ne yewo ne yewoava wɔ mɔ. Ne míanya da akɔ vɔ wonya xɔ dziɖuɖua va nɔ anyi ɖe fi ma koa ke míawo Volta region tɔwo la womega mía woŋlɔ mía ɖo kura woɖe mí le Ghana me. Fifia mi na complain tso ŋu hafi. Míegblɔ ʋu ɖeɖi va te. Míegblɔ ʋu ɖeɖi va te. Ta mo míakpɔ ɖe naneke o. Ta míawo ɖe míeɖoe ko Volta region ɖe míeɖoe ko be míaxɔ ɖokuisinɔnɔ hafi enuwo meva zɔzɔ womeva womeva wolɔlɔ̃ be yewoaɖe asi mía ŋu o. Ta ele be Ghana government woadze agbagba awɔ emɔdodoa na mí mía míadzɔ fukpekpe. Abe fiya katã Volta Region teƒe ɖe sia ɖe yi ke le Ghana me agblɔ be major road from Accra to Hohoe, Northern Region kpɔtɔtɔwo katã emɔ gã ya koe emɔ gã ya koe ta nye fu kpem ne wodze agbagba ne wodze agbagba ne woawɔ mɔ na mi. Ta egblɔ be woaxɔ ɖokuisinɔnɔ kura. O enye ne ɖe woalɔ̃ president nalɔ̃ ada asi ɖe edzi be yeama Ghana me Volta Region naxɔ ɖokuisinɔnɔ anya nye ɖeka dze ame lae. Because of emɔa ta. Because of emɔa ta amewo mía gbɔ kpɔm edɔ aɖeke mele Ga mele Volta Region mía wɔwɔm o. Volta Region hã tsi Edɔ aɖeke meli mía wɔwɔm o. Ne wobe dɔ fia gblɔ be eh, government eh, workers wo le Volta Region fia nyemeka ɖe edzi be woade ta million ɖeka kura o. Factory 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 ɖeke meli o, da ɖeke meli o. Mía wɔwɔm le eh, Volta Region. Ne wonya kpɔ nu ɖe sia ɖe ko wokɔe dzo yi ɖe Eastern Region. Mía naneke kpɔm le Volta me o. Ta mía fu kpem. Gake Volta afia kura especially miaƒe gbɔ afia godzi ya be enu geɖe tso afia. Timber timber tso afia koko nu Timber gbogbo zã. li, koko li, bauxite, nu vovovowo le wole Volta Region le fia. Ok. Ta nenema emɔa le ma. Ale ko mɔ le. Enya ke dziɖuɖua gbɔgblɔm tso ŋu. O ne míegblɔ ko be o yewɔ ge, ne míegblɔ ko yewɔ ge mewɔm o. Ne Volta ɖo dzi ko woƒle V8 gãgãgã woanɔ eme, woaƒu du to dua me pampampampampae. Ke wova mía gbɔ, ava ble mía nu ʋuu. Ne mie vote na ma, ne meva mava wɔ mɔ na mi. Ne mienya vote na wonya ɖu dzi ko vɔ. Emɔ me vava ge o. Ne yɔ kura mo fona kɔ ge mo fona kura mo mo nu yi kɔ kura mo tsɔ ge kura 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 hã. Afɔ nya ɖeke gblɔ ge na o.